بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Китабу СамагӀ абулеб китаб нилъеца цӀалулаго, الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслу, في النظر في السماع, самагӀалъухъ балагьиялъулъ бугеб, من حيث إنه محرك للقلب, ай гьелъ ракӀ багъа-бачарайзабиялъул рахъалдасан, ومهيج, ай жинца тагьиж бахъизабиялдасанги бугеб, لما هو الغالب عليه, жинда тӀад бергьараб жо. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс жинца хадубехун бугеб хъвазегӀан цебе хъвалеб. نقول, нилъеца абизин, إن لله تعالى سرا, Аллагьасе буго сирру, في مناسبة النغمات الموزونة, вазнуялда бугеб рекъараб цинги нагъаматазулъха, макъамазулъ, للأرواح, арвахӀазе. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда жинца чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабасан накълу босун, хӀакъикъаталда цинги гьеб макъамалъ асар гьаби рухӀалъейин абунани, Сагьрурдияс абунила, рахӀимагьуллагь, ومن أدلة, самагӀалъул далилаздасан бугила, ай макъамалъул далилаздасан, ما روي أن الله تعالى, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас, لما خاطب ذرا في الميثاق الأول, мисакъил аввалалъулъ зарабазда жинца хитӀаб гьабидал, ай нилъер зарабаздехун, ألست بربكم, дун нужер БетӀергьан гьечӀищин абун. Гьеб ккола цинги 4000 соналъ ракъизарун хадуб Аллагьас нилъер зарабазда цинги цӀехараб. РакъизаризегӀан цебе гӀурцӀараб махалъ, ألست بربكم, дун щив нущал абидал, зарабаз абураб ккола, мун мун вуго, ниж ниж руго абун. Ракъизарун хадуб, ألست بربكم, дун нужер БетӀергьан гьечӀищин абидал, зарабаз абула, бала, вуго БетӀергьанин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀого, гӀурцӀарав чиясда мацӀ бичӀчӀуларо. БичӀчӀулеб бугури? МацӀ бичӀчӀуларо. Гьелъ 4000 сон дагьаб жо буги ракъизаризе. Ракъизарураб махалъ, гьеб махалъ абураб буго, цинги бала вугин абун. Сагьрудияс абулан, استفرغت عذوبة السماع ذلك الكلام, гьеб каламалъул берцинлъи жиб анила الأرواح, рухӀазулъе. فلذلك, гьелъие гӀоло, كانت تطرب وتتحرك كلما سمعت أمرا مطربا, гьелъго рухӀал лъугьанила жиб-жиб нухалъ цо макъам бугеб жо жодода рагӀидал жиб багъа-бачарулеблъун. Щайила, لأنه يذكرها بالسماع الأول, гъолъ гъозда рекӀеде щвезабулеб букӀиналъ авалаб самагӀ, гьавха рацӀцӀадал напсазул. Гьанисан нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо киналго напсал абун. Амма лайлахъ рукьи ккарав Имраул Къайсида гъоб рагӀун букӀарани, гъосул хутӀарабги лайладехун рукьи цӀикӀкӀизе букӀана. Гурищха? Гьеб нилъеда цинги лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс, цинги Аллагьасе бугила сирру гъол арвахӀазулъ, гъол нагъаматаз асар гьабиялъулъ. فيؤثر فيها تأثيرا غريبا, гъарибияб асар гьабулила арвахӀазулъ. فيؤثرها الحزن مرة, цин-цин пашманлъиялдалъун асар гьабула, цинги والفرح أخرى, цин-цин руххалидалъун, والبكاء مرة, цин-цин цинги гӀуди, والفرح أخرى, цин-цин руххи, ويوجب حركات في الأعضاء عجيبة غريبة, гъарибияб, гӀажаибаб хӀаракат, движение гьабулила цинги сундулъ, ай инсанасул напсалъулъ. Вани нилъеда лъазе ккола, цинги макъаналъ чиясулъ багъа-бачаризабулеб жо буго гъосулъ бугеб жоха, гъосулъ бугеб жо. Амма гъосулъ бугеб жо гъосда лъала бералги къанщун цо щуго минуталъ чӀарама гури. Дуниялищ гъосул рекӀелъ буго, ахиратищ рекӀелъ буго, щиб рекӀелъ буго. Гьел цо-цо нухалъ инсанасда ккезе бегьуларо жиндилъ багъа-бачарулеб жо хӀакъикъаталда динияб бугин абунги. Щегурелъидал шайтӀаниябги гӀемераб жо букӀула. Гьелъие ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъица цинги бицулеб ккола, ЖамигӀул Усулил Авлиялда цинги АхӀмад Зияуддин Кумаш-Ханавияс рехсулеб бугеб, ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъица жиндир мутагӀалим Ибнул Мубарак вачулев цо мажлисалде. Цинги Аллагь рехсулеб мажлисалда гъол гӀодор чӀедал, гъо мутагӀалимасдаги бихьулеб буго гъуба щетӀан хьвадулев, гъо щетӀаца лълъар тунканщинав чи агьилан вахъуланила, агьин вахъуланила. Гьанже нилъеда гъоб ккола илагьияб жуйин абун, ще, нилъеда гъоб илагьиябищ, илагьияб гуребищ лъазе къваранани, нилъ бералги къанщун чӀезе ккола цо щуго-анцӀго минута, щиб дидир хьагиниб жаниб буго. Гурищха? Гьеб мехалъ лъала гъосда гъоб хьагиниб жаниб гьанбелъунищ гъоб, цинги гӀакдал гьанбелъунищ гъоб тӀалъел жваргъелеб буго, хведул гьанбелъунищ гъоб тӀалъел жваргъелеб буго абун. Гурищха? Дов тӀалъел жваргъелеб бихьараб мехалъ ккечӀого букӀизе гъоса, гъосда утка гъуба жаниб белъулеб бугебин абун. Гьелъ напсалъул батӀа-батӀиял нухал рукӀула, гъолъиеги долъиеги гӀажаибго лъай къварал. لا تظنن أن ذلك لفهم المعنى فحسب. Дуда ккогейилеб гӀицӀго магӀна бичӀчӀиялъейилан. فإن ذلك مشاهد في الحيوانات، خصوصا في الإبل. МагӀна бичӀчӀичӀониги бачӀуйла гъоб. Масалан, варанабазулъ нуца халабейла. ومشاهد في الطفل, лъимадулъ бихьулеб, الذي لم يتكلم ولا يفهم, бичӀчӀулареб, гъолъ асараби. ومشاهد في أصوات الأوتار التي لا تفهم, чӀваби ругеб, гьаракь гьабулеб жоялъулъги гъоб бихьулеб, мацӀ бичӀчӀулареб, ай гъолъул асаралдасан асараби. وعلى الخصوص في الإبل, хасаб куцалда вараниялъулъ. فإنه كلما طالت عليها البراري, гъол варанабазда тӀадила, ай, гӀалах, цинги халалъун ккараб заманалъ, وأعيت تحت المحامل, гьединго гьиразда гъоркьила гъов сваквазеги свакараб заманиялъ гъол варанаби, فسمعت الحدى, гъолда гъов щвантӀих пулучи райдал, مدت أعناقها, габур цӀала гъолъ, وطوت المراحل, нухги хехго тула гъолъ. Гурищха? Цинги. وقد حكى أبو بكر محمد بن داود, Дайнурияс бицана, المعروف بالرقي абун, قال абуна: كنت بالبادية, жив гӀалахалда вукӀана. فوافيت قبيلة من قبائل العرب. Жинда гъуба батанил гӀарабазул къабила. فأضافني رجل وأدخلني خباء, жиндие цо чияс гьубуллъиги гьабун, жив чадиралде жаниве лъугьинавуна. فرأيت عبدا أسودا مقيدا بقيد, жинда гъува лагъ вихьанила чӀегӀерав, цин гудралги ран. ورأيت, жинда рихьана цинги, رجالا, гӀадамал. ورأيت, рихьана, جمالا, варанабиги, قد ماتت بين يدي البيت, рукъалда цере хун ругел варанаби. ورأيت جملا قد هزل ونحل, жиндайила вараниги бихьана хӀалакълъун, тӀеренлъун жив вугев, كأنه تخرج روحه, гъолъул рухӀ бахъулев гӀадинан. فقال للغلام, гъов вухьарав, гъов лагъас жинда абунила чӀарав: أنت ضيف ولك حق، فتشفع في حقي, мун гьубул вугила, дуе хӀакъги бугила, дуца цинги жиндие шафагӀат гьабейин абунила гъос. فإنه مكرم لضيفه, гъов вугила цинги гъов варанабазул бетӀеран гьубуласе кӀудулъи гьабулев чи, ولا يرد شفاعتك, гъос дур шафагӀат нахъ чӀваларинан. فعساه يحل القيد عن رجلي, хьул бугила гъос жиндир хӀатӀида бараб гудур бичилинан. فلما أحضروا الطعام امتنعت, гъозила квен цебе лъедал жинца нахъ чӀвана. وقلت, дицаги абуна: لا آكل ما لم أشفع في هذا العبد, дица ккун гьечӀила гьав лагъасулъ дуца жиндие цинги гьасие кумек гьабизе цинги рагӀи кьун гурунинан. فقال, гъос абулев: إن هذا العبد, гьав лагъ вугила, قد أهلك جميع مالي, кинабго жиндир буцӀцӀи хвезабурав чи. فقلت: ماذا فعل, щиб гьас гьабураб? فقال, абуна: إن له صوتا طيبا, гьесие бугила берцинаб гьаракь. وكنت أعيش من ظهور هذه الجمال, дун вукӀана гьал варанабиги хӀалтӀизарун, гьал къайбарччун магӀишат гьабулевлъун. فحمل أحمالا ثقالا, гъосила бакӀаб гьир баччун лъун гьезда. وكان يحدو, живги вукӀана жинца макъам бачулевлъун, حتى قطع مسير ثلاث ليال, лъабго сурдуялъ гъос في ليلة واحدة, цо сурдуялда тезавун бугила варанабазда. Лъабго сурдуялъ нух, ай лъабго къуялъ нуха, цо къуял жанив тезавун бугила, من طيب نغمته, гъосул берцинаб гьаракьалдасан. فلما, цинги, حطت أحمالها, гъоздасан гьир лъедал, ماتت كلها إلا هذا الجمل, цинги гьав варани хутӀизегӀан киналго гъол хвезеги хванила. ولكن أنت ضيفي, киниги мун гьубул вугила жиндихъ вугев, فلكرامتك وهبته لك, цинги дудехун бугеб карамат, кӀудулъиялъе гӀоло жинца гъов дуе сайигъат гьавунин абунила гъос. Нуца халабе тӀубараб рехъенги хвезабун, гьанже гъов вехьасда нилъеца абунани, тамихӀ гьабизе вуго цев виччайилан, гъос абила, вуцӀцӀун чӀун вукӀайин, мунгоги цадахъ жанив тӀамизабизе букӀичӀунилан. Домаха гӀарабазул гьубул кӀудугьав вукӀана гӀажаибаб куцалъ. Гьединго захӀмалъи ккарав чиясда кверчӀваги вукӀана гӀажаибаб куцалъ. فأحببت أن أسمع صوته, жиндие бокьанила гъосул гьаракь рагӀизе. فلما أصبحنا أمره أن يحدو على جمل يسقي الماء من بئر هناك. Цинги руали гӀужалъулъ жал лъугьиндал, жинца гъосда амру абунила гъо макъам баччейин абун, швантӀихалъ баччула гъозул. Цинги дуба цо ицц бугеб бакӀала, колодец бугеб бакӀалда гьекъулеб дов вараниялде. فلما رفع صوته, гъос гъоб гьаракь борхидал, هام ذلك الجمل, дов жамалалъ байбихьанила жинца къасд гьабизе, وقطع حباله, жиндир кварал тӀунила долъ. Цинги, ووقعت أنا لوجهي, дунги гьурмада речӀчӀанила гъосул гъоб гьаркьил берцинлъиялъ. فما أظن أني سمعت صوتا أطيب منه, жиндаги рагӀичӀила гъолдасан берцинаб гьаракь. Гьелъ нилъеда бихьула гъоб рокки-мокки жубараб маха ясаз, гурищха, дуба стадионалда керен хъачинги цебе лъула, ретӀел бихъ-бихъула, чанги чӀужугӀадан дуя лъимер гьабулеги, чанги рудур инфаркт ккун хулеги лъаларин нужеда? Я. Балагье, дуаса рукӀущин кошмар бихьизе. Эцу певец вачӀул магъалха ясал цинги ахӀделел, чӀичӀидилел. Гури бугеб, фитна, фитнаха. Ва жаницинги кутакаласан, цин Аллагь, Аллагь илелищ гъол ахӀдезе лъугьул, гъоб музыкаялъул асар бугъ, музыкаялъул асар. فما أظن أني سمعت صوتا أطيب منه. Жиндаги гьелдаса цингиха берцина гьаракь рагӀанин аму жинда кколарила. فإذن, цинги ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб бу, للسماع, макъназухъ гӀенеккиялъе, تأثير غريب, гъарибияб асар гьай бугила. ومن لم يحرك السماع, самагӀ жив вагъа-вачаруларев чийила, самагӀалъ макъана, فهو ناقص, гьев мукъсанав чи ву. مائل عن الاعتدال, игӀтидал ращалъиялдаса жив гьетӀарав, بعيد عن الروحانية-ялдасан жив рикӀкӀадав. Гьеб ккола ал-Имаму Гъазалиялъ асар абуларев чи. Ну, асар нилъеда лъазе ккола батӀа-батӀияб букӀулеблъи, шайтӀаниябги, шайтӀанияб гуребги. Мисалалъе босани, макъаналъ асар гьабичӀев чи накъисун вугин абулев гъой гӀаданалъ гурде бихъулев рок рагӀараб махалъ. Гурищха? Бегьилищха? Гьел гӀибарат тӀехьалъул битӀун бичӀчӀизе ккола. Нилъеца гъоб цинги битӀараб рахъале цӀачӀунани, шайтӀаца цогидал рахъалеги рачула. بعيد عن الروحانية، وكان الطير يقف على رأس داود, Давуд гӀалайгьиссаламасул бетӀералда тӀад хӀинчӀ чӀуланила, لاستماع صوته, ай гъосул гьаракь жинда рагӀизе букӀизе. وقال أبو سليمان, абуна: السماع لا يحصل في القلب ما ليس فيه. СамагӀалъ хӀасул гьабуларила рекӀелъ бугеб жо гурого. Цинги, ولكن, киниги, يحرك ما هو فيه, жаниб бугеб жо гъолъ багъа-бачаризабула. فيكره أصوات النياحة, гьелъ карагьатаб рихараб буго магӀихъабазул гьаркьал, لأنه يحرك ما هو مذموم، وهو التأسف على الفائت, гьеб бугила араб жоялда хадуб пашманлъи. Цебелъул жаназаги цоялъ магӀу абулев вукӀана церегӀанго санабас, цинги руссасда хадуб мун гурони чи ватичӀищил Аллагьасда хвезавизейилан. Ниж гъо жаназа буссин гъуре жанир арама. قال تعالى, гьес абуна: لكيلا تأسوا على ما فاتكم, ай нуж пашманлъичӀого рукӀине нужедасан борчӀараб жоялдайин абун. Цинги гьелъ буго гъол магӀихъабазул гъоб какун бугеб. وقد ورد فيه أخبار كثيرة, гьелъулъ гӀемерал хабаралги рачӀана, магӀихъабазул гъоб шаргӀалъ гьукъараб букӀиналдалъун. ولا يكره السماع عند العرس والوليمة. СамагӀ макъаналъухъ гӀенекки гӀурсалда аскӀоб, валиматалда аскӀоб гьеб жиб гьукъараб гьечӀила, والعقيقة, гӀакъикъа лъимер гьабун, нилъеца вас гьавунани кӀиго, цинги гӀиядлъе жо яс гьаюнани цо хъвеялда аскӀоб. وغيرها, ай гьеб гурелда аскӀобгила. وغيرها، فإن فيها تحريك لزيادة سرور مباح أو مندوب. Гьелъулъ бугила руххел цӀикӀкӀизаби мубахӀаб яги мандубаб беццараб. ويدل عليه ما روي من إنشاد النساء بالدف والألحان عند قدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة. Ва гьелде тӀуритӀел гьабула руччабаз лъимала цадахъ дуфги кьабун, жодоца ахӀулеб букӀараб доб назмуялъги: طلع البدر علينا من ثنية الوداع. Цинги Бадру муцӀ бакканила нижее Саниятул ВадагӀ абулеб бакӀалдасан. وجب الشكر علينا, нижеда тӀадаб бугила шукру гьабизе, хӀакъикъаталда гъоз шукру гьабураб киниги. ما دعا لله داع, Аллагьасде ниж ахӀулев чи вугегӀан заманалъ. Ва гьаб нашид МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, ахӀараб буго машгиталде жанив вачӀулаго. Гъосул цинги инсул цӀаравда бугеб масжидалда мавлид гьабулаго муншидаз, гъос гъол чӀезарун, гъос гъов ахӀизе риччачӀо. Щай риччачӀеб? Гъос абуна, тӀуцебесеб абуна гъос, гьеб нашид бугила асхӀабзабаз гӀишкъу рукьи аварагасда бергьун ахӀараб нашид. Ва гьединаб гӀишкъу рукьи я жиндилъ гьечӀил, я нужелъ гьечӀинан. Гурищха бугеб, жив гьелъие агьлуги гьечӀил. ХӀакъикъаталда нижедаги гъо берцин бихьана. Нилъерги гьанжи гъо тӀалгӀа бадру гӀалайна, гьеце цугидабги, алъеги ахӀун, долъеги ахӀун, гъолъеги ахӀун, гьанин цо хӀажатханаил улим ахӀизе хутӀун бугури бугебха? Белищха, бевларелъидал, гьайбат жуялъул хвезабизе рекъоларо. Цинги дурани чи рагъулеб махалъги, гъурани чи цинги ха тенкулеб махалъги, тӀалгӀа бадру геце цугидал гъулдерелъар ахӀизе, гьеб жо цӀудурав чияс ахӀулеб жо букӀуларо. БичӀчӀулеб гури? Я, жиб-жиб жуялъул бакӀ букӀула. ТӀвесинал лъимал кӀула гӀакълу гьечӀел, гарщукида гӀуду кӀарма дозгъав лъаларелъа, Мавлая салли ва саллим ахӀулел. Долни гӀакълу гьечӀел чи ру, дозда релълъун. Цинги къулущуй лъеберилъуги чи рукӀиз бевли, жиб-жиб жуялъе бакӀ букӀула, жиб-жиб жуялъе рекъа-рекъарабги букӀула. Ликулли макъамин макъал абулеб къагӀида бу, жиб-жиб макъамалъе рагӀи букӀула, гъоб рагӀи бищизе лъангутӀи психологаз рикӀкӀула на каком-то мере чиясул тупостлъун. БичӀчӀулеб гури нужеда? Тупостлъунха. Нилъуйне бевларо, нилъеца гьабулебщинаб жо, цин кинасдагун берцин бихьулебилан лъугьизе. Кинасдагун берцин бихьуларо, дозавил гӀукъулаз весабаздалъул абула, дур ала килу гӀунечӀоха бахӀарчилан. Гури бугеб? Цинги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел гьабулеб жоялъул магӀна букӀиз ккола, магӀнаха. Гьел МухӀаммад Рамазан БутӀияс гъоб рагӀи абураб дие гӀажаибго берцин бихьана. Гьеб бугила асхӀабзабаз аварагасдехун гӀишкъуялдалъун абураб жо нилъелъ гьеб гьечӀила, я жив гьелъие агьлу гьечӀила, я нуж гьелъие агьлу гьечӀила. Гурищха? Агьлуги гьечӀого жо гьабизе лъугьи гьеб ккола нилъго къватӀир чӀвазарилъун, гьебги кӀучезе рекъоларо. Нахъеги гьарив диналъул вацазда, къварагӀел гьечӀебщинаб бакӀазда рекӀеде ккара-ккарал жал гьаругейин абун, ще, букьун гъожал нилъеца шаргӀалъ хӀарам гьабураб бакӀалда ахӀизе лъугьанани, чиясул иманалдацин хӀинкъи буго. Чиясул иманалда гӀелмияб весабазда цӀазе ккола гьабулеб жо, жагьиллъиялъул весабаздаги цӀан-цӀан жо гьабунани, цуясул чӀужуялда цӀар ккун ватула, цуяв исламалдаса вахъун ватула. Гури бугеб? Гьебги кӀучезе рекъоларо. ويدل عليه ما روي في الصحيحين. Гьелде тӀуритӀел гьабула СахӀихӀайниялъулъ бугеб жо, عن عائشة رضي الله عنهаялдасан, قالت абуна: رأيت, дида вихьана, رسول الله صلى الله عليه وسلم يسترني بردائه, жий яхчулев чухъидалъун. وأنا أنظر إلى الحبشة, дунги гъол хӀабашиязухъ балагьун, хӀабашиял Эфиопиялса рачӀарал чи. يلعبون في المسجد, масжидалда гъол рукӀанила махсара гьабулел. Ай, махсара кин хулчбиги росун, рагъул гьагъаб жо гьабулел рукӀанила гъолха. Цинги, тӀухьдузда хъвалел руго гъол рукӀанила гьанжего-гьанже ислам бусарал чи, гурищха? Ислам бусарал чи. Гьанжего-гьанже ислам бусарал чи. حتى أكون أنا الذي لا أسأمه, дун йикӀизейила гьеб чӀалгӀун, дидаго цинги чӀалгӀизегӀан танила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьеб бакӀалги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хъизан-агьлуялдехун бугеб, щиб жо бугеб? Берцинаб бер балайб, рукьилъун рукьалдасан балайзе гӀуригвай. ويدل عليه ما روى مسلم والبخاري, бицараб أيضا гьединго في صحيحيهما من حديث عقيل عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر دخل عليها وعندها جاريتان. Абу Бакр асхӀаб вачӀулев гъолъухъе, гъолда аскӀов кӀиго, цинги жариятги йикӀун, ясалги рукӀун, في أيام منى, Минаялъул къуябаз, تدففان وتضربان, дуф кьабулеб. والنبي صلى الله عليه وسلم متغش بثوبه, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жиндир ратӀидалъун жив вахчунги вукӀун. فانتهرهما أبو بكر, رضي الله عنه, яс гъол кӀиялго нахъ чӀванила, гъол кьабулел гъол кӀиялго ясалха. فكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهه فقال, амуна: دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد, أيام عيد бугила, я Аба Бакр, абун. وفي حديث آخر буго, цинги نحوه, وفي ялъулъ бу, يغنيان, жей кӀиялъго ахӀулеха. Гъина. ويضربان, жикӀиялъго кьабулеб. فهذه الأمور دلت قطعا على إباحة السماع, самагӀ цинги мубахӀаб букӀиналде, мубахӀабха, суннат гуреб. ودلت على إباحة صوت النساء, руччабазул савт мубахӀаб букӀиналдеги, إذا لم يكن بحيث يخاف الفتنة, фитнаялда хӀинкъичӀебгӀан заманиялъ. Нилъ гьанже рилълъунел руго комментарияби гьаризе. Гурищха? Нилъеца абуна цебехун имамзабаз хӀакъикъаталда ункъавго имамас гьеб ще гьукъараб. Гьединанго цогиха имамзаби, ункъавго имам гурев цоги-цогидал жодоца гьеб щиб абураб, биччан тарал. Авалалдаго ал-Имаму Гъазалияс нилъее рехсана гьеб масъалаялъулъ хилаф букӀи. Хилаф букӀи. Щайин абунани, ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб буго, цинги букьараб хӀанчӀил гьаракь букьараб жо чияс абуларила гьеб щиб абун бугеб? Ай, жиб хӀарамаб яги жиб шаргӀалъ биччалареб бугин абун. Ванив нилъеда лъазе ккола, имамзабаз гъоб гьукъиялъе сабаб ккана, гъолда цадахъ цоги къварагӀел гьечӀебщинаб жо бачӀулеб букӀиналъ. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс гьаниб хъвалеб гьечӀо, ИхӀяалда хъван буго: العوارض المحرمة للغناء, гъиналде тӀаде рачӀулел хӀарамал жал. Щиб бугеб? Цо жиб букӀула мусаммигӀасулъ бугеб. МусаммигӀ ккола гъоб жинца рагӀизабулев чи, ахӀулев чи. Цо букӀула алаталъулъ бугеб, цо букӀула нузумуссавталъулъ бугеб, цо букӀула гӀенеккулев чиясулъ бугеб, дос тӀадчӀеябиялъулъ бугеб, цо букӀула гӀаммаб халкъалъулъ бугеб. Аммал мусаммигӀ, доб рагӀизабулев чи, нилъеца жиб-жиб бицулеб буцин, тӀарикъаталъул нух гьеб баян гьабизегӀан цебе гурищха? Аммал мусаммигӀ абунани, أن يكون المسمع امرأة, доб ахӀулей гӀадан чӀужугӀадан йигунани, لا يحل النظر إليه, долде балайзе хӀалаллъуларей, وتخشى الفتنة, ялдаги хӀинкъарей, من سماعها, долъухъ гӀенеккун, وفي معناها, гьелъулго магӀнаялъулъ вугила الصبي, гьединго амрад, михъ-мегеж баккичӀев вас, الذي تخشى الفتنة, фитнаялда хӀинкъи бугев, وهذا حرام, гьаб хӀарамаб буго, لما فيه من خوف الفتنة, гьелъулъ фитна букӀиналъе гӀоло, وليس ذلك لأجل الغناء, цохӀо ахӀун-макъан абун бугеб жо гурила бугеб. Мисалалъе босани, чӀужугӀадан йигунани, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, жиндир гьаркьидалъун чи фитнаялде ккезарулев, макъан гьабичӀониги гъой гӀаданго кӀалъазецин шаргӀалъ биччаларил. Гьединго гъолъул гьаркьихъ гӀенеккизеги виччаларо Къуръан гъолъ цӀалулеб бугунани. Гьединанго الصبي, гьединанго гьитӀинав васасухъ гӀенеккизеги биччаларо. Щайин абунани, النظر إلى الصبيان عند عدم خوف الفتنة مباح عند الفقهاء, фукъагьазда аскӀов гьитӀинав цӀа какарав васасухъ балагьизе бугила фитнаялда хӀинкъичӀема. ГӀадамаз абизе бегьила щиб фитна гьелъулъ букӀулеб абун. Фитна гьелъулъ бугеблъи лъала Европаялде арамаха. Гурищха бугеб? Европаялде арамах. Гьелъ исламияб диналъ гъоб гьукъула авалалдасанго. БичӀчӀулеб гури? Гъолдасан баккун бачӀула цинги дол батӀа-батӀиял кьеразул гӀадамалха, чёрный абун, голубой абун букӀуларищ? Гъобарахъалдасан цӀуни абун. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабулеб бакӀалда жан. Гьадинал рагӀаби, жакъа нилъ лъикӀ гӀенеккизе кколел. ГӀемерисел нашидал ахӀулел чи рукӀула, квеш бихьугеги гъаза, рукьул гъазизаби. Гурищха? Рукьул гъазизаби, певцаби, певцаби. Гурищха? Гьединго гъол сценал тӀаде рахъараб маха чӀухӀун, къачӀан, мегеж рекъезаб гьаб гьабун, гьади-гьадин беччина чӀухӀун ретӀелги гьабураб махалъ, гъуя цеги руссасейин чӀияс гъов кӀичӀарданщинахъе лъугьула щиб абизе? ГьетӀизе. Гьеб махалъ цо лъагӀалидасан интернетал вихьулаго кӀиго чӀужуялъул рукьги ккун щиб абулев? Я, херазда, херазе дарс гьавлъулевха. Бугеб жо, гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев. Бугеб унти буго, хӀакъикъаталда лъаячӀулъ. ГӀемерисел муншидал, гӀелму рагӀалде щвечӀел мутагӀилзаби рукӀарал чиги ру. Я кучӀухъаби рукӀарал, яги гӀелму рагӀалде щвечӀеха. БукӀаро муншидус. ГӀелму рагӀалде щварал чи гъо рукӀулар. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев рагӀаби, дир рагӀаби гурав, гьецин нужер нас цӀалулев. КӀикӀуниса ГӀали-хӀажияс абичӀого вукӀиз. КӀикӀуниса ГӀали-хӀажав нахъе ваче, бихьинчи ватан Имаму Гъазалияс абизе ккараб жо. Гурищха? Причём я здесь илавул гӀурусазха. ومهما كان الواعظ, Имам Гъазалиясул рагӀаби, вагӀиз жив вугеб замане شابا гӀолохъанчи, متزينا жинца чӀухӀараб ретӀел ретӀун къачӀа кӀатӀан, للنساء руччабаз, في ثيابه жиндир ратӀлилъ, وهيئته жиндир гьайаталъулъ. Цинги, كثير الأشعار рас гӀемерав, والإشارات ишарабиги. Уба Кизилюрталда рекӀедаб нижеда стадионалда гъоцун щиб букӀараб маха нашидалъул жо, цо гьанибе щвара цо расги буго цо кучӀухъан. ЦӀар щиб гъосда дия гъосда цӀар лъаларо. Хадув вихьана гъовго чи, цо ясазе кечӀги ахӀвала рукӀан гъос хо жибго ракь кьван гӀодор ккезаризехъинах. Нужедаха. Ал-Имам Гъазалияс гьеб хъвадулев гьанив. وهيئته كثير الأشعار والإشارات алха. والحركات, ишараби гьарулев, хӀаракаби гьарулев. وقد حضر مجلسه النساء, руччабиги рачӀун гъосул мажлисале. فهذا منكر, гьаб мункараб жо буго, يجب المنع منه, жиндаса нахъ чӀвазе кколеб. БичӀчӀулуги нужеда? فإن الفساد فيه, цояз абиз бел, ва нашид гурищ гъос ахӀараб? فإن الفساد فيه أكثر من الصلاح, гьелъулъ бугеб фасадлъи цӀикӀкӀараб бугила гьениб бугеб лъикӀлъиялдаса, гурищ бугеб? Гьел жал ахӀунинаб Дагъистан адабалъул рахъалъ цебетӀечӀо нахъе ккун гурун, букӀарасда лъала. Дибирзабицин хвезарун гьел. ЛъаричӀи, ХӀасан-афанди? Я. Гьаруннаха, дибирзабицин хвезарун гьел. Цинги, нилъ количествоялъул гуро балайзе кколеб, качествоялъухъ балайзе ккол. Гьебмаха гъоб лъугьана торговлялъун. Нижехъа мавлид ахӀул ГӀали-хӀажияс абулев вуго, гӀурму жинда чияс абун вучӀила дуе кагӀан кколеб абун. Хунзахъ жинца цо мадраса равулеб бакӀалда мавлидги ахӀун, машинада рокъове улаго муцӀаги рагьун, дов чияс абулгила дуе кагӀанха кколебин абун. БецӀав чи вукӀана первый группаялъул инвалид, амма ставкаби лъечӀо. Лъуни? Дагъистаналъего мавлидги ахӀана. РачӀана цо гӀолохъаби ханасул ясал гӀадин къачӀазе къачӀан, нижер группаялъеха, цингиха цо мажлисалде ун, мажлисха, бичӀанищ дуда. Ун, 30000, 40000, 45000 кьолаха цо дагь гьуркьухъе ресалда вугес. Гьелъул щиб ккараб цинги? Авараг веццийищ гъоб, торговляйищ гъоб бугеб? Я, щибари гъоб бугеб? Ва Къурбаналъул гӀиялъе жалазаде такбир бачун гӀарац. Мавлид ахӀун гӀарац. Киналъухъго гӀарац. Алъул щиб лъугьараб цинги? Дин биччеккун гьечӀо хаб, рыночная экономика биччеккун бу. ГьечӀебила? Москвалдаса дирагъ цо лекция цӀалун 20000 гъурущ. РачӀа нилъециги гӀарац бакӀаризе. Жо цо аха азар-азар гъурущ бакӀара, гьани 20000 гӀезе хъин буго, гурищха диг. Щиб ккара алъул цинги? Гьеб жо дини? Я. ويتبين ذلك منه بقرائن أحواله. Досул кӀалалъухъ балагьуге нуж. Досул къараину ахӀвалаз бицунила. Гури бугеб? Досул ахӀвалаз. بل لا ينبغي, рекъоларо, أن يسلم الوعظ, вагӀза гьабизе тезе, إلا لمن ظاهره الورع, жиндир загьир варагӀ бугев чиясе гурого. وهيئته السكينة, жиндир гьайат гӀодов виччай, والوقار, адаб, وزيه زي الصالحين, жиндир ретӀелги салихӀуназул ретӀел бугев чиясе гурого. Гьелъ нижехъа мавлид ахӀул ГӀали-хӀажияс бецав чи вукӀана, инвалид. Дос гьаб Дагъистаналъего мавлидги ахӀана, жакъа къуялъ ругел гьал муншидал киналго данде къаниги, досул капелиялде цониги вахизеги вахулар. ТӀоцебесеб Аллагьасда вахӀулев вукӀиялъ, КӀиабилеб, гьукъараб заманиялъ ахӀулеб букӀиялъ гӀадамаз инсул хабада цере кверал кквезе кӀоларима. АхӀулгу хӀал гьабураги, доб гьабги ахӀес ккана, ризан къваги къварагӀула. КъварагӀулари? Я, къварагӀула. Ва илла гьедин гьечӀунани, фала яздаду нас илла бигьи илла тамадиян фи далал, гьедин гьечӀуни гьесдалъун гӀадамал цӀикӀкӀуларила къусиялъул рахъалъ гуруг. Лъил рай ва сабуге? Ал-Имаму Гъазалиясул рай. Нилъе букӀараб жоялъе Гъазали, букӀичӀеб жоялъе ферсав. Уй! Цо дир гьалмагъас амуна Казбек районалъул, жиндир инсуцайила херав чияс русдал гӀадамазе газарахъанал рекӀизарулан ихдал гӀужалъ. Доз дасда амагу ама, амагу ама абуланил. Гьанже хасел щварамаха доб рекӀизаби лъугӀармакъу рахӀмайилинги абулан. Я. Нилъе букӀарумах Имаму Гъазали, амма букӀичӀеб Къурахма данде кколуи? Я. Гьединго цо диналъул вацас абуна, Атлан авлала жиндир вац вукӀанила лъарагӀаз русулъ. Жодор чи хварама дос хвел хутӀу битӀулеб букӀун ХӀажи агъа абуланила, хвечӀеб маха тавлуиланги абуланила, ав магӀарулав. Гьеб жо данде кколаро. Нилъее букӀарма Имаму Гъазали кутакав тӀарикъаталъулги, кутакав зуду вахаро ахлакъазул имамги букӀичӀеб маха щив вуго ферсав? Данде кколуила? Я. Ва яжибу тӀалъула ан юдраба байна риджали ва ниса, руччабаздаги бихьиназда гьоркьоб хӀаилун фардав, ямнагӀу, жинцаги нахъ чӀвалеб минан назари балагьиялдасан. Балагьиялдасан. Гьелъ гъо камераялъ бахъулел чагӀазги гъо бахъулеб махалъ, цере-цере рачун руччабазул куцги бахъизе кколаро. БичӀчӀулгун жеда? Вазги цее ячун йихьизавула гъой, цинги ха къачӀа кӀатӀан гъойги йикӀинарищ мажлисалде ячӀулей гӀадан гъойги ха, цинги церес асхӀазабазул заманалъ гӀадин руччаби гӀадинан басрима гӀеб жоги ретӀун ячӀуларо. Гъойги ячӀула бищун лъиялъиябги ретӀун. Фаинна залика айзан, гьединго гьеб мазаннатул фасад гьеб бугила, фасадлъи ккеялда хӀинкъи бугеб бакӀ. Вал гӀадат ташгьаду ли гьазил мункарат, гӀадатаз гьал мункаратазе нугӀлъи абулев вугин хъвадулев ал-Имам Гъазалис. 1000 сунат цебеха, нилъер заманиялъ бихьун букӀаран исламский модайилги абун жал, гъос абилан, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абун. Гьелъ буго бардак ине бугеб жакъасеб къуялъ. Неца хӀакъикъаталда шаргӀалъул нухги цӀунун, хӀукъукъалги цӀунун, нафакъаги кьун, загьирияб, батӀинияб, гурищха, магӀнавияб нафакъа кьун, цо чияс щиб абуни, чӀужу ячанани кӀиабилеб, лъабабилеб дирев чиясда абизе бакӀ букӀуларо. Амма жакъа щиб бугеб? Жакъа буго издевательство, гурищха? Издевательствоха. Цо сунна дица дарс цӀалароха. Дир каласал рукӀаро гуруго, алхӀамдулиллагь. МутагӀилав гъуни тӀохьдузу букӀуна вагьабиназ дандеха ав вагъулев, ав, гурищха? Ав вагъулев. Ас вагъун гьабилашха кутак. А? Хадуб цинги интернеталда суратал руго асул Индиялъул кинабазда Раджи Ганди гӀадинан. Очкаби гран, джинс халгрет машина жан гӀодов чӀун, тӀетӀал тӀагъуги лъечӀо. Хадуб цинги асул 15 чӀуялъ бачӀана жинца щиб гьабила, Аллагьасе гӀоло кумек гьабе. 15 гьабила ячун. Гурищха? Одновременно нилъеца къурузаби дагьги гьаруйлу, вторично заводал рагьун цӀикӀкӀизеги гьаруйлу. ЯхӀ букӀиз кколари чиясда? Гьелъ гьедина жо хӀазе бегьулар. Ва яжибу тӀалъула мангӀу ниса мин хӀудурил масажиди лиссалават ва мажалиса зикр иза хифатил фитна бигьинна. Гьединго машгитахъегицин вал гьукъизе ругила фитнаялда хӀинкъанан. Гьел хозие рачӀулугун отдельный нухги отдельный жуги букӀиз ккола. Гури бугеб? Накъшубандияб тӀарикъатал бихьиналги руччабиги аскӀор хъатму биччаларо. ДорогӀан чӀезарула дор руччаби. Щегурелъидал адабги варагӀги цӀунун. Гури бугеб? Бигьинна. Факъад манагӀатгьунна ГӀайшату радияллагьу гӀангьа, гьелъ гъол нахъ чӀванила, факъила лагьа, гьелдехун абуна: «Инна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ма манагӀагьунна минал жамагӀат», аварагас гьукъичӀо гурила гъол. Факъала, гъолъ абуна, факъалат, гъолъ абуна: «Лав гӀалима Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда лъалеб букӀарани ма ахӀдасна багӀдагьу», жинда хадув гъоз бижизабураб жо, ламанагӀагьунна, Аллагьас гъол нахъ чӀвазе рукӀанилан, гьеб буго ГӀайшатил рагӀи. Ва амма ижтиязул маръати фил масжид мустатиратан, амма чӀужугӀаданалъ масжид къутӀи яхчунха, фала тамнагӀу мингьу илла аннал авла ан ла таттахизал масжид, гурищха, мужазан аслан, масжид ккунгутӀи бугила руччабаз къутӀулеб бакӀлъун. Ва къираатул Къуръан байна ядайил вугӀаз магӀа тамдид, Къуръан цӀали, вагӀза абулел чагӀазда цебе, чӀурхъулъарал мудудал гьарун, макънал гьарун, гӀала важгьин югъаййиру нузумал Къуръан, хисулеб куцалда, ва южавизу хӀадда танзил, хӀадда танзил, Аллагьас рещтӀараб куцалъул хӀад гӀурхъиялдаса жибги улеб куцалда, мункарун макругьун, карагьатабу шадидул карагьати, анкарагьу жамагӀату минас салаф, салафасан жамагӀат талъ жиб гьукъараб. Гурищха? Алигам, гьанже как ахӀула. Аллагьу акбар илегам лъалар гъо киве щварав гъо. Гурищха? ХӀарикаб лъудеш гъол щварав гъо, чи воруталеш гъол щварав, лъугӀизе лъугьа букӀула, щивав зугех. Как ахӀизе хирияб къагӀида бу: Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. ТӀухьдузда гьедин гурищ хъван бугеб? Зиядатул лафз тадуллу гӀала зиядатил магӀна. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Щай нилъеца ахӀулар, щай макъаналда Аллагьу акбар, Аллагьу акбар бачӀулеб букӀун гурищха? Ле, макъани цӀунизе кколеб, тӀухьдуз бихьизабураб къагӀида цӀунизе кколеб. Щибари кколеб цӀунизе? Щай ахӀулари тӀухьдузда хъвавухъ? Лъаларугий гъо бугеб? Я. Щай ахӀулари? Нилъ жакъа къуялъ макъназул лагъзал. Гьеб цохӀо мусаммигӀасулъ бугебха. Гьанже фи алати сама. Алату сама. Кинабниги алат хӀалтӀизабизе шаргӀалъ гьукъула, фискъуялъул алуя жив хӀалтӀизабулеб. Пианино лъица хӀалтӀизабулеб? Цониги вали вихьаро нужеда пианиноги лъун: «Илагьи, анта макъсуди, ва ридака матлуби», – ила вихьани цониги вали? Я. Щивха вихьара пианино хӀалтӀул? Бицеха. Кинабниги алат фискъуялъул агьлуялъ хӀалтӀизабулеб, гьеб алат шаргӀалъ гьукъараб. Фискъуялъул. Гьединго муханнасина хунсабазги бихьинцӀуязги хӀалтӀизабул гьеб алат. Цинги жибго алат аслуялда ибахӀабу, ще букӀараб жо макъам жиндасан бахъулеб, гурищ гьаракь бахъулеб. Гъолда гӀайиб гьечӀо, гӀайиб буго гъоб хӀалтӀизабиялда, лъица гъоб хӀалтӀизабул. Гъоб фискъуялъул алат агьлуялъ хӀалтӀизабулеб жо дица хӀалтӀизабизе гъоб рекъон букӀуларо. БукӀулевиле? БукӀуларо. Мисалалъе босани, цо къваралечӀеб чурукаб агьлу буго, гурищха, цӀар абиларо. Дозул ретӀел буго, дозул ретӀел ретӀизе нужер цунигиясе бакӀинеби? Я. БакӀинеби ретӀизе? Бокьуларо. Дозул ретӀел ретӀизе бокьуларо, мах доз хӀалтӀизабулеб алат кишаха хӀалтӀизабулеб. Яги нужехъе кьунани, ха цо стаканалдаса цо чурукав чиясе къанин, къабихӀав, инжитав, гӀадамазда цеве ругьубав чиясе къанин, гьаб стаканалдаса лъинин абун нужее къезе бокьули? Бокьулев цонигиясе? Гьанже макъан абунани бегьулеб буго, гурищха? Диналъ гьукъула кинабниги жо гъоб бихьиялдалъун цогидав рекӀеде щулев. Цогидав рекӀеде щулев. Гьани цадахъ дибизаби ратулуго жакъа рюмкаби хъатине ккун, гурищха? ТӀун замзамги гьекъулел. Тост абулев дунги техан, цеве вугев чи дун вукӀин тамада, гӀурмалъ гьавичӀи тамадалъ. Дувасан жанив вачӀулев чи вуго жакъа машгитале вачӀарав, гурищха? Цо гьекъолдухъан вуго, астагъфируллагь, я мужан вачӀин вугев. Дибирзабиги дунги гъобги ккун, тост абул бихьан, тост абил. Гьарила унгоясе бихьинал абу, гурищха? Дун мекъеде кканайилан. Абиларила? Абилари, абула. Гьеб буго нилъеца алату, цинги самагӀалъул алат, гъоб хӀалтӀизабулеб алат жиб букӀине бегьуларо кинаб? Жиб букӀине бегьуларо фискъуялъул агьлуялъул шигӀарлъун жиб. Гъозул шигӀарлъун гьечӀеб алат, балалайка гъоз хӀалтӀизабула, пандурал-мандурал гъоз хӀалтӀизабула, цогидал гъоз хӀалтӀизабула. Жакъа къуялъ Бусурбабазда жаниб гъибат щиб жо, бугьтан щиб жо, цинги бегьулеб щиб жо, бегьулареб щиб жо, хӀалалаб щиб жо, хӀарамаб щиб жо, ришват, мишват, кинабго жуба-гъубан, кинабго ккун бугъоза суннат гьаб жуйнаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нузуму савт. Гьанже гъо савталъул нузумалха, олъул макъна, шигӀр. РагӀи, шигӀр нилъеда лъазе ккола, жибго шигӀру какараб гьечӀеблъи. Какараб бугеблъи щиб жо? Чурукал рагӀаби. Дов цо кучӀухъанасул бугоан, щибилев кинилигуйила, цинги щибилев киниго чурукащинаб жо эбел-яцала рагӀизе гурищха? Сурукъаб жоха. Эбел-яцала рагӀизеха. Бейлищ, вацал, гъодинаб жо? Бейлила. Я. Ав кидав цо? Гъува жанивго цогӀаги бихьинчи иш вукӀинаро, гъо цогӀаги бихьинчияс габиз килаша ва саб дуца ахӀул гьаб чӀус щиб? Гурищха? Нухвезе цоаниса. Жа къартӀ гьечӀо бихьиназулха. КъартӀ гьечӀо. КъартӀха. Гьебмаха цинги дол эбел-яцал хъахӀбабиги лъугьинчӀого рукӀулар дос, гьайихъалги лъугьинчӀого рукӀулар дох. Щегурелъидал, доб рагӀулеб маха нилъеца яхӀги бихьинчилъиги хӀалтӀизабулечӀун, ревностьги гъиратги дозул щиб лъугьине. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев бихьиназ гъират рехун гуруго, руччабаз нич рехуларин абун. Цере асхӀабзабаз гурдал цирахъ чуланила, къадазда картӀазда жукъазабулан руччаби чияхъ балайчӀого рукӀизе. Гури бугех. Чанги гӀулухъанчи вуго хадув дин бичӀчӀараб маха живго бицулев вукӀула, я Василий, жу гӀабдалищила вукӀар, жу чӀужуги ячун плажале уланила, чӀужуялъул фигура бихьизейилан. Гьенив хадуха жив жу гьаклъунищила жу вукӀара, гуриби? Гьелъ гъолъиги долъиги умумузул тарихиял тӀухьдул цӀализе ккола яхӀалъулги намусалъулги. Цинги Монте-Кристоги Дианабиги цӀалун гъов щулби? Я, щуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго цинги гъов шигӀруялъулъ вукӀине бегьуларо шаргӀалъ гьукъарал жалги. ШаргӀалъ гьукъарал жалги. Цинги гъолги рукӀине бегьуларо. Гьебги нилъеда цинги лъазе ккола. Хадубехун гӀенеккулев чи. ГӀенеккулев чи, гъов гӀенеккулев чиги жив вукӀине ккола жинцаго битӀараб хъале цӀалулъун. Мисалалъе босани, цо гӀулухъанчи вуго шагьваталъ вухӀулев вуго, гурищха? ЦӀа рекӀун вухӀанин абун ахӀулаго вас ккола, гӀай, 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 патиялин ккола гъосдахъ, дунги цӀа рекӀун гурищха вухӀулев вугевин абун. Цо мехтарав чи ккун вукӀун цо русулъ мавлидале. Цо кеблъарав чиха. Гьанцинги мархӀаба ахӀулаго гӀулухъав тӀадеги рахъун гӀудукӀар гъос абулани, бурхизабун гӀулухъаби, бурхизабунин абун. Гурищха? Бурхизабун гӀулухъаби, бурхизабун. Гьелъ нилъеца хал гьабизе ккола, гъоб нилъеца цо жо ахӀулаго, гъов чи гъова цеве вуго чи, гӀулухъанчийищ гъов вуго? Гурищ вугев? Херав чийищ гъов вуго? Щив гъов вуго абун, гьел фикъиял тӀухьдузда хъван батулеб буго, нецел гӀулухъанчиясе китабу никахӀгицин цӀалугеле чӀужу ячӀев чиясе гъов китабу никахӀ цӀалулаго гъосул жаниб шагьваталъул цӀа рекӀичӀо вукӀиз. Гурищха? Китабу никахӀ, фикъияб тӀехьалдасан китаб цӀалугел гъосе щив гьавичӀого вукӀизе? Гъосул чурхуда жаниб гъо цӀа рекӀизабичӀого букӀине. Гьединал жал цӀунизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гъоб чияс жиндир гӀадалъун кквезеги бегьуларо, нухлъунги кквезе бегьуларо. Щайин абунани, тӀукӀа чӀечӀо макъназав чи, тӀукӀа чӀечӀо макъназ. Аллагьас гъо макъназе витӀаро, гӀибадаталъе витӀаро. «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун, илла лиюгъаннун» хъван бугеби гъуба? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, тӀукӀа чӀечӀого макъназа, тӀукӀа чӀечӀо макъназа. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абуна, доб коммунистал заманиялъго живила, щведал киве? Астраханале зияраталъ дура руго мавлидал ахӀулев чи. Къолаклъун тӀухьдулги дун цеве ахӀизелин, цояв дун цеве ахӀизелин, цояв цуниги асул рукну шарт какил мухӀкан вугечӀванинаб. Какил рукну шарт лъазе ккеларищ, вацал? ГӀакъидаялъул тӀадажал лъазе ккеларищ? ШаригӀаталъул тӀадажал лъазе ккеларищ чиясда? Ккеларищ лъазе? Щибго гъовги лъазабичӀого, гурищха, къвалакь ккун цо ахӀулел жалги, гурищха, цояс Жиндида рай тӀана гӀадна гьабеги, МухӀаммад ХӀусейниясуллъуна къолакь. Ва эхе дур, эхеде дур. Жияс гьабарахъа назмуялъул тӀехь букӀула гъосул къолаклъун, гъо пакъирги букӀула, тӀутӀухъухъу нахъаса скотч кквезе асда лъачӀого. Гуриша, камераялъ бахъун буго нижехъ, цуяс гъо цӀалулеб буго кинишка, вала дун гурхӀана гъоб кинишкалда. Цо гӀардухъанасул тӀажу гӀадин бугула гьаниса бихъун дубаса тӀун. Гуриша, лева камераялъ кинаб жо бихьизавула, камераялъ бихьизавула тӀагъур, бихъараб, бихъичӀеб, кинабго гӀаламат бихьизавула. Гьадинаб жо бугони цинги ГӀабдуллаев МухӀаммад вукӀискула фатошвафалъ гъурад рукъаби радулев. Гурищха? Гъосул кинишкалад рукъи кин хабал гьадин хьваликӀул гъосул кинишка. Гьедин бегьуларо. Цингиха. ГӀамсагӀат гьани къураби руго гьа машгитал жаниха. Нахъаса тӀутӀухъухъун ва нижер замуга неца къачӀалан лъал. Ан гьечӀого иш бугеб тӀасан ккулеб жо. Гурищха, обой буго, клеющий обой. Буссун гӀудду чӀезеги гӀудду чӀун ккуна гъоб. Гурищха, цуре гӀарас. Берцинго къачӀана. ТӀутӀухъухъун иш букӀулеб. Цо тӀарикъаталъул сара цо цӀаларасда цебе хӀежалда тӀутӀухъухъураб тӀехь гьадинан цебе ккун гьадинищил гӀалимчиясул тӀехь букӀулебинаб. Гьадинищила тӀехь букӀулеб гӀалимчиясул. Нилъеда бихьула цо чиясе машина букьараб махалъ, дос доб машина жаниб алжан гӀуцӀун букӀула. БукӀулари дуниялалъул алжанха. Кинабго жо букӀула сухъ. Цинги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьанже нилъ рилълъулун накъшубандияб тӀарикъат талъ щегъоб гьукъулеб. Гурищха, нилъеца бицана, фукъагьаз гьелъул хӀакъалъулъ абураб жо, гъоз лъулел шурутӀал, гъол гӀемерисел шурутӀал жакъа нилъер заманиялъ гъол дагьлъун рукӀиги, гӀемерисел макъаназе улукӀиги. Хадубехун нилъеда лъазе ккола тӀарикъаталъул рахъ бусанани, жиб-жиб тӀарикъаталъул жиндир-жиндир нух буго Аллагьасде улеб. Шазилиязул жодорго къагӀида, къадириязул жодорго къагӀида, рифагӀиязул жодорго къагӀида, накъшубандиязул жодорго къагӀида. Амма накъшубандияб тӀарикъат бу Ибну ХӀажарицаги беццараб, Ибну ХӀажарица хъвалебги бугеб, гьеб бугила бидгӀаби гъурлъе журачӀеб бацӀцӀадго цӀунарабинаб. Цинги накъшубандияб тӀарикъаталъ нахъ чӀвала щиб чӀвалеб? Макъназде чи вай. Гьеб эзул мазгьабалдасан, тӀарикъаталъул мазгьабалдасан гьечӀо. Неца нужее цӀалулеб бу имаму Раббанияс хъвалеб бугеб кагъат жиндир вукӀарав цинги мурид камилал гӀадамасан чиясухъе. Амма Алмир МухӀаммад мактубатаза вугеб, ХӀасан устарас Танбигьу Саликиналдаги рехсун вугеб. МухӀаммад НугӀман абулев чийила. Фамал махласу лагьу гъайрал инкъияд, гьесие вурчӀизе бакӀ гьечӀила нахъвилълъи гуруго. Амма гьев жив чӀанани, жиндица гьесие хӀинкъи кьун хадуб Аллагьас цӀунаги гьелдасан, гьев чӀананиха. Гьев жив вугебха, гӀадаталда тӀад гъосда гъов, цинги мавлидал ахӀун, макънал гьарун, гъозухъ гӀенеккун, ай жив вугин рагӀун, жинда авараг макьилъ вихьанин, аварагасе гъоб букьанин абулеб хӀужжабиги рачун. Оба хъвадулеб буго, авараг вихьи дуда лъаларила, Мадинаялда вукъараб сураталайищ дов вукӀар яги пулану ГӀали ГӀумари суратала щетӀанищ духъе бачӀараб абун. Гьеб бугила МухӀиддин ибн ГӀарабияс футухӀатазеги хъвалеб. Гьелъ мун вукӀугейила цере ккара-ккара жалаз махсараде ккулулъ. Ал-Имаму Раббанияс хъвадулеб бу, нахъ чӀван хадув мун гьелдаса вуссичӀунани, гӀиязан биллагьи субхӀанагьу, Аллагь цӀунагилах, фананзуру иля ман яфиррун, лъиде мунги дуда нахърилълъаралги лъутизе руго, ва биман ялузун, лъиде кӀанцӀизе ругел, ва мубалагъатул факъир, жиндирго хӀакъалъулъ абулев жинца рагӀа-ракьаналде щун хӀинкъи кье, гьелъулъ, иннама гьия, гьеб бугебго, бисабаби мухалафати тӀарикъати, жив вугев тӀарикъаталде данде ккунгутӀи гьабулеб букӀиналъ, саваун канатил мухалафату, данде ккунгутӀи букӀа, биссамагӀи, макъназухъ гӀенеккун, ва ракъси, яги кьурдун, ав бикъираатил мавалидал цӀалун, ва иншаил къасаиди, къасидаби жинца ахӀун. Хадуб хъвадулев, ва ликулли тӀарикъин, жиб-жиб тӀарикъаталъейила. Цинги, вусулун иля матлабин хассин бигьи, цо хасаб жиндир матлабалде щулеб къагӀида бугила. والوصول إلى المطلب الخاص بهذا الطريق المتوسط, гьаб гьуркьухъеб, гьаб тӀарикъаталъул жиндир мурадалде щулеб жо, منوط بترك هذه الأمور, гьел ишал теялдалъун буго. فكل من, кинавниги чи, فيه, жиндилъ, طلب مطلب هذا الطريق, гьаб тӀарикъаталъ тӀалаб гьабулеб жо мурад бугев кинавниги чиясе, ينبغي, рекъула, أن يجتنب عن مخالفة هذا الطريق, гьалде данде кколареб жо гьабиялдаса рикӀкӀалъизе. وأن لا تكون مطالب طرق أخرى منظورة في نظره, цогидал тӀарикъатазулъ гьарулел жал гъосул берзулъ рукӀунгутӀиги ругила. ШафигӀияв вугунани шафигӀи мазгьабалда чӀайила. Гурищха? ХӀанафияв вугуни хӀанафияв чӀайила. Журандачал гьаругейила. Мисалха, قال خواجة Багьавдин Накъшубандияс абуна, узбек мацӀалъ, магӀна, يعني نحن ما نفعل هذا الأمر, гьаб иш нижеца гьабуларо, لكونه, гьеб букӀиналъе гӀоло, مخالفا, данде кколареблъун, للطريق الخاص بنا, нижеда хасаб тӀарикъаталъул нухалде. ولا ننكره أيضا, цогидазе инкарги кколаро, لكونه معمولا عند مشايخ آخر, цогидал устарзабазда аскӀоб гьеб букӀин халабун. Къуръаналъул аят: ولكل وجهة هو موليها, жив-жив чиясе, жиб-жиб бакӀалъе къиблаялде руссулеб нух бугила. Жакъа дун Дагъистаналда вугунани, Накъшубандияб абулебха, хӀукуматалда жанив дун гьанисан вуссула. Дов цояв Африкаялда вугунани, гурищха, Жазулияб абун, Шазилияб абун, дов Африкаялдасан вуссула. Жив-живасе къагӀида буго вуссулев киве? Цинги хадуги хъвадулев вуго: فإذا حدث أمر مخالف لهذه الطريقة العلية, гьаб тӀадегӀанаб тӀарикъаталде данде кколареб иш лъугьиндал, في فيروز آباد абулеб бакӀалда, الذي هو ملجأ وملاذ لأمثالنا الفقراء, ниж кӀанцӀулеб, нижее центрлъун бугеб бакӀалда, ومقر قدوة أرباب المتابعة الضعفاء, гьединго загӀипаб тӀарикъаталъул агьлу, цинги ниж загӀипал нахъ рилълъулеб бакӀалъул центрлъунги жиб бугеб Фейруз Абадалдаги гьеб батанани, لا جرم, чара гьечӀо, يكون, гьеб букӀула, موجبا لاضطراب أمثالنا الفقراء البتة, жал гӀадинасел фукъарал муридзаби данде ккунгутӀиялде чӀвачӀвадизариялъе сабаблъун. Гьеб Дурарул Макнунаталда. Гьединанго цинги нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму Раббаниясул Мактубаталъул кӀиабилеб томалда хъвалеб ккола: قد يقع, цин, خاطر الفقير أنه, жиндида рекӀеде кколеб бугила, أنه من لم ينسد هذا الباب, гьаб муцӀа къачӀабгӀан заманиялъ مطلقا, накъшубандиязда аскӀоб, لا يمتنع عنه المهوسون, ричча-рихъан тарал чагӀи нахъ чӀваларо. فلو جوزنا في القليل, дагьалъулъ биччан танани, لا ينجر إلى الكثير, гӀебериделде гьелъ рачула, قليله يفضي إلى كثيره قول مشهور, дагьалъ гӀемералде рачулин абулеб рагӀи гьеб машгьураб бугила гӀалимзабазда аскӀоб. Иншааллагь, хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе буго. ХӀанафиязул жодорго мазгьаб, шафигӀиязул жодорго мазгьаб, маликиязул жодорго мазгьаб, жубандачал гьаризе бегьулареб киниги, гьабунани чурпалъ лъугьулеб киниги, Аллагьасде улеб нухазулги жодор-жодор мазгьаб буго, гурищха? Шазилияв ватани, къадирияв ватани, жазулияв ватани, кӀанцӀелев вукӀа. Дун накъшубандияв вугеб мехалъ, дун гъогун кӀанцӀезе кколарелъидал, кколиле? Кколаро. Жиб-жиб хӀукуматалъул жини-жини правила букӀула. Дица дир хӀукуматалъул правила цӀунила, гьа, жиндир хӀукуматалъул правила цӀунила, амма дир хӀукуматалъул правила цӀуничӀунани хӀукуматалъ дие медал кьезе бугеби? ГьечӀеблъидал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. والحمد لله رب العالمين.